ni daraca ĩrĩa aikari itũra rĩa Rongai marauga maramĩhĩtũka makagia maĩnda rĩrĩ twĩrĩgĩrĩire mbura ya El Nino kuma mweri ũyũ. Mĩaka 5 mĩhĩtũku andũ 8 nĩ makuire thutha wa gũthererio nĩ maĩ kurĩte mbura ya mũihũro magĩtigĩra rũgano rũu gwĩcokera. Wakati wowote tunasikia kuna El Nino inakuja kubwa, tunakumbuka wale watu tulipoteza ile miaka. Na wakati tunasikia kuna El Nino inakuja kubwa, si tunakumbuka hii daraja ndio inakuja kwa mawazo yetu. Ni tishio kubwa sana wakati tunangojea mvua, tunaambiwa ni El Nino ambao ni kiwango kubwa ya mvua ambao haina kipimo, na mto ndio huu imekuwa wa kuua na hatujui ni kiwango gani itafanyika. Thutha wa gĩthagathago kĩu maugĩte atongoria matiatĩraga itũra rĩu nginyagia rĩrĩa andũ acio mathikirwo icera rĩrĩa rĩihũire ciĩranĩro cio rĩa megwakĩrwo daraca ĩrĩa nginyagia ũmũthĩ marauga matirĩ mamĩona. Serikali na wakubwa walikuja hapa na wakatuahidi ya kwamba watachukua hatua ya dharura kuangalia na kuona ya kwamba hii daraja italainishwa na itarekebishwa, na wakasema mkasa kama huo tena hautaonekana mara ingine. Hii daraja ya kando ambao iko chini ambao imewekwa caravats ambao ni kidogo haiwezi ibeba maji ingeweza kutolewa kwa haraka iwezekanavyo. Kitambo hii mvua ifike. Kutoka hiyo wakati tujawahi usaidizi mwingine yoyote kwa hii daraja. Moretie thirikari yambike mitaratara yoria ĩkũrigĩrĩria mũtino ũcio gwĩcokera matigateng'ere rĩrĩa gũtukire. So watoto wetu hatujui kama watakuwa na usaidizi gani ya kutoka hii side wakienda shule. So tunaomba serikali tusaidie kwa hii daraja, wasaidie watoto wetu. Hata sisi wa mama tunatoka hii side tukienda kununua vitu hapa kwa soko. Tusingoje serikali ichukue tu hatua ya kila kitu. Tunaomba kama uko karibu na mto uweze kusonga mapema. Tungeweza kuomba wakati mnaona maji na mvua inanyesha, maji inakuwa mingi, heri hata kama unaenda kazini ukae ungoje mpaka wakati maji itatulia alafu uweze kupita. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrahang'ania na maũndũ megiĩ meharĩrĩria ma mbura ya El Nino yugĩte daraca ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ũgwati kaunti ya Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.